el primer vocalista de AC/DC de gira. Al Rock Live Sessions presenta. Desde Australia, traemos al primer vocalista de AC/DC en gira latinoamericana, Dave Evans. El Maestro Rock Tour 2020. Junto a él, Adriana Vasco, La Tosca y Lobotómicos como artista revelación invitados. Bogotá, 13 de marzo, Club Age of Space, Avenida Boyacá 5115. Bucaramanga, 14 de marzo, Teatro Corfescu, calle 34, número 2646. Al Rock Live Sessions presenta Dave Evans.